Okay, ini po, kawaran kanini ke Kenny. Kasi na yung kawaran ka na madikit kang partner. Hay. Anya yung asip may makatakan duet nyo. Wow. So, Duet kanta. para po kayo kabalen, yan. Sana po, patuloy ko po pong tumangkilik ka rin katang Kapampangan. Lala po, kukumustan nila po rin at yung luwang bansa na po, may luwang bansa. Yan, makasubscribe. Malugod king katang Kapampangan na po, may luwa ating Guam, ni Madam Sari Olalia, ating California by Family Bacani. At syempre, kareng Family Malyari ng US. Dakal pa po rin katang idol. At siyempre, nga ako kabalen. At si London, ni Paul Mac, makapagal. Ayan. At Yan. syempre king Saudi Arabia, Ching Mariel, kareng Canada na po, ring pa-shoutout kaya kami, nang mag-Facebook kami. Sana po, click po itong notification bell na po, follow, like, and share. Paati na pong kasawapan kaya kami Mr. Bong Manalo. Na po, baka nito po naman lumabong yung kantang Kapampangan. O ini po yung kantang dueto, king Tagalog, bakit ngayon ka lang, king Kapampangan, bakit mini ka pa? Wow. Bakit ngeni ka pa? Bakit ngeni nung kapilang ining puso? Atineng Sana abalo ko nadatang ka keningye ko di sana menenaya ko ikaw sana kapag kaulan Ingke kang gamat ang panepong katalyon Alitin kaya Bakit ngayon ka pa Tinatang Tinitanggitin ko sarado Kakong puso Kabo Ikabat marapat ko O yabo Dapat unang kalimwan Uri ko nga balo Bakit ngeni ka pa? Ika sana Ingkakong kaulan Ingke kang gamat ang panetong tatalnan Alitin kaya Bakit ngeni ka pa Tinatang ngeni sarado puso Kamo marapat mo O yabo Dapat unang kalimwan Uri ko nga balo Bakit ngeni ka pa
balo, Puri ko nga balo, bakit nga ni? bakit ngeni ka pa? Ayan po yung kantang Bakit ngeni ka pa? Kalampat na nakang paninayan. Ay,